Rada bi videla grad. Živjo! Dobro jutro, princeska. Lučka sem. Ja, vem, ja. No, tole so Pipo, Loto, Moto, Salto, Riko in Toto. Zerbineta! Če bo še enkrat valila v kabini, bom zaklenil traktor in pika. In kako ti je všeč grad? Samo razvaline so. Vidiš plavčka? Mandarin! Čakaj, kaj pa če vodi do zaklada? Tu nekje je vhod. Vhod v kripto? Ja! Jutri bomo iskali zaklad. Nekaj ti bom pokazala. Tvoja mama. Nikoli nisem videla maminih fotografij, ko je bila majhna. Zgorele so, ko je v mlinu izbruhnil požar. Kaj se je zgodilo? Lučka, plavčka. Za plavčkoma greva! Saj sem vedel, res vodi do zaklada. Kdo je tam? Oba, legende niso resnične. Morda pa so. Skrivnost ptic pevk.